Ya, mari sibenehken kita, ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, meriah ukur kami, o Tuhan, ja bas berngi enda, enggo ka kami banci pulung guna ngorati kataNdu i bas PJJ kami bas berngi enda. Ja bas dahin-dahin kami pe bas sada wari enda enggo banci bentasi kami, enggo banci lakoken kami. Tek kami Tuhan, enda kerina labo ban beluh ras jujur kami, tapi Tuhan kap si nemani kami. Bujur Bapa, i bas kerina kuasaNdu si enggo nemani kami, ras enggo ngarak-ngarak kegeluhen kami. Lit kami bas sehat-sehat, ras terpuji gelar Tuhan arah kai pe si ilakoken kami. Tuhan, bas kesempaten enda ertoto pe kami nandangi turang senina kami, si langa banci bergabung ras kami bas berngi enda bas PJJ kami, aminna kai pe permasalahan bas kegeluhenna, tah lit si sakit, tah lit si lit atau langa batna erkiteken dahin, atau hal-hal lain si labo iangka kami, o Tuhan, enda pe tetap erpengendes kami man Tuhan. Tuhan si nemani, Tuhan si ngarak-ngarak ia i japa pe ringan Bapa, gelahna si sakit banci jadi sehat, si lit dahinna pe Tuhan nampati gelah ngasup ia ndahiken dahinna i bas pengarak-ngarak Tuhan. Bage pe si la ieteh kami keberadaanna Tuhan, aminna i japa pe ia Tuhan tetap si ngarak-ngarak. Bapa si ni Surga, endam kami kerinana si enggo hadir bas kesempatan enda, ajarindu kami, gelah sada pengangkan kami kerna kataNdu, ras ngasup ka pe kami ndahikenca, ndalankenca i bas kegeluhen kami. Pendeta kami si enggo hadir i tengah-tengah kami, si kari mereken penjelasen kerna kataNdu bas berngi enda, Tuhan si ngelayasi, gelahna banci ipesehna kerina ku kami, alu tangkas maka iangka kami uga maksud kataNdu si ipesehndu man kami bas berngi enda. Bujur Bapa, endam kami kerina, alemindu kami bas kerina kekurangen, kelepaken ras kesalahen kami, gelah tetap kami metunggung reh ku adep-adepen Tuhan. Bujur Bapa, endam toto kami, bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto ras ngataken bujur. Haleluya. Amin. Gundari seh kita ku pengogen Kata Dibata, enda Kata Dibata si jadi bahanta bas berngi enda, emkap Epesus 4 ayat 15 ditambah 16. Kuogeken man banta kerina. Alu bage, dungna ersada kiniteken ras penandaita kerina nandangi Anak Dibata. Kita dewasa. Janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Alu bage, lanai kita bali ras anak-anak, iombang-ambingken galumbang, dingen ijole-joleken ku jah ku je alu angin pengajaren kalak penipu. Ibabaina kalak si deban papak alu penebu-nebuna si guak. Tapi alu nuriken si tuhu-tuhu alu dem ate keleng, reh belinna kita, jenari seh ku tingkat kesempurnan Kristus. Ia me takal, janah ku Ia me kerina kula e irakut. Sibarenda pengogenta. Diskusinta lit dua nomor, si pemena, diskusita si pemena banci iogekenndu man turangku Bapa Audi. Jadi, bahan diskusita, adi sikap pengurusta, sikap gerejanta tentu melala bentuk dukungen si banci sicidahken nandangi kalak si terpilih jadi pengurus i bas gerejata. Sehubungen ras si e, rikutken ogenta, kai nge si ikataken dewasa ras serta i bas Kristus. Enda me si nomor sada man bahan diskusikenta. Turiken kam pemena, turangku. Kai nge si ikataken dewasa ras serta i bas Kristus? Ndai me enggo turiken si perlebe ndai di dewasa, bas kadi lebe me kin bas Pustaka Si Badia ndai, perbandingenna dewasa enda lanai seri ras anak-anak nina si iombang-ambingken ajaran-ajaran si menyesatken nina. Jadi, lanai lukah terpengaruh. Jadi, adi terkait ras kepengurusen, adi enggo dewasa ningen, enggo tanggung jawab kita, adi enggo kai kin dahinta, isidahiken alu tanggung jawab. Ola kari kita gelarna pengurus, tapi man urusen kai, mungkin jadi masalah. Bage pe pengurus ningen ola ka kari jadi membuat anggota menjadi kurus. Ini bahaya ka kita. Jadi, ya, jadi perlu siukurken, nda, ola kari kita pengurus ningen, enggo kari kurus kerina anggota si bahan kita jadi man urusenta, perlu ka siukurken. Jadi, si dewasa ningen ndai paguh pendirianna, enggo jelas gelemenna, seh maka lanai ia mesukah, ia mengaminken pengajaren. Bage nina idah bas buku bimbingenta, enda me sakunari, bujur. Bujur turangku. Jadi, reh nina ndai turangku Bapa Audi, dewasa lanai seri ras anak-anak. Jadi, adina kita bas kepengurusan, ola ka min pengurus ka jadi urusen. Nca ola ka pengurus erbansa kurus ka anggota. Oh, ngerana ka pe kari enggo suka-suka ari. Kurus, kurus berarti anggota 30 jadi tadi dua nari. Ndai anggota lit 10, tading sada nari. La ngasuh ngikutken pengurus. Jadi pengurus pe harus paguh pendirian. Ya, ise si nambahisa i bas diskusita si pemena. La lit kita si nambahisa nari? Enggo bias? Aku tambahi. Jelas? Ya. Ya, enda tah banci kari, ya, banci kari koreksi pendeta lah. Jadi kita berbicara kerna kedewasaan, ya tentu la bagi usia, la bagi umur. Sebab umur enggo metua, langa tentu dewasa. Nah, dalam arti kata, umur enggo metua, banci denga bagi anak-anak. Adi nina si bas kenda bas bimbingenta, nuni kenda katakenna, Uga kin dewasa menurut Pendeta Andar Ismail? Ciri-cirina kedewasaan kerina i bas ngasup nandai bana, mampu mengenal diri sendiri, ras bisa menerima orang lain apa adanya. Dalam arti kata, adi uga pe temanta, ya semaksimal mungkinlah ngasuplah kita ngalokenca. Sebab adi sipikirken secara logika manusia saja lebe, labo lit jelma si sempurna i doni enda. Nah, karena kesempurnaan itu hanya milik Allah. Nah, jadi dewasa menurut kai gelarna, dewasa si kataken jenda i bas Kristus, emkap kan pertama lebe bagi nina ndai senina turangta nande ke harus berkata dengan benar apa adanya. Kata si tuhulah kataken. Ola kata tengteng. Cuman tengteng ban ngatakenca. Je si peduaken, erkeleng ate nandangi jelma si deban, mampu menunjukkan kasih. Kasih enda kai, bagi keri kasih enda adalah merupakan salah sada buah-buah Roh. Bagi si nen bas Galatia 22, Galatia 5 ayat 22. Si peteluken, mampu memanage diri sendiri. Sebab enda me sada kendala si paling besar kal si kurasaken bas kegeluhenku bagela. Pengalamanku secara pribadi, memanage diri sendiri adalah hal yang paling sulit. Melala tantangenna, nang adi memanage kalak, banci nge kari si manage. Tapi diri kita sendiri yang susah kita memanage. Erkiteken lebih dominan denga rusur keinginan daging. Lebih dominan denga rusur perhatian doni. Makana susah siakap memanage dirita. Adi aku pengalamanku secara pribadi, rusur ndabuh bas memanage keinginan sendiri. Nah, enda. Jadi, adi dewasa bas Kristus, ya berarti terjadilah namanya perubahan. Dari satu menjadi dua, dari dua menjadi tiga, tiga menjadi empat. Idah bas tep-tep wari bas kegeluhenta. Sebab adi sempurna kal bagi Kristus labo banci. Enda kuakap. Jadi mampu kita mengenal diri kita, mampu kita ngkelengi jelma si deban, ras ngaloken ia, uga pe bentuk keadaanna sekalipun, mampu memanage diri sendiri. Enda kuakap diaken. Bujur. Bujur, enggo ka ndai tambahi pertua Bapa Timo bahwa kedewasaan tidak melihat umur. Banci kari umur meganjang tapi lenga dewasa. Umurna nguda denga, dewasa ka ia. Jadi, logika manusia tidak ada yang sempurna. Kesempurnaan adalah milik Tuhan. Jadi, na dewasa kita bas Kristus, nina ndai pertuanta Bapa Timo, kita ngasup berbagi kasih dengan orang lain. Erkeleng ate man jelma si deban, i bas kerina kekurangan ras kelebihan jelma si deban. Jadi, harus sitandai man banta ise kin kita. Tandai si paling sulit dilakukan nina ndai pertuanta e maka harus mampu memanage diri sendiri. Nah, jadi adina si telu enda ndai ngasup kita ndalankensa, kita dewasa di dalam Kristus, berarti kita harus ada perubahan, kegeluhen si ndekah harus tadingken, harus nggeluh si mbaru ras Tuhan. Nah, bujur man bandu, Pertua Bapa Timo. Ya. Ise ka kita si nambahisa, enggo bias kita masuk ku diskusi kedua. Sitik kutambahkan, Diaken. Oh iya. Silakan, turangku. Suaranya kok kedengaran. Tambahan bagi si katakan apa, Pertua Patimo ndai. Nggak kedengeran suaranya, turangku. Kurang keras ya? Apa kami ya? Halo? Halo, dengar. Oh, kita berarti. Ada ya? Wah. Harus speaker gimana? Kami berarti. Di situ kameranya. Speaker kita berarti. Coba tarik kameranya. Oh ya. Cuma be. Halo? Halo. Oh, nggak begitu, turangku. Oh ya. Kutambahi sitik. Jadi, kita berbicara kerna kedewasaan, berarti enda khususna bas kepengurusen. Dewasa bas kepengurusen berarti orang yang bertugas atau melakukan atau melayani atau kai pe gelarna bas kepengurusen e, si ula ia mencari bagi nina Nora nande Grace ndai, dia bukan cari keuntungan. Sada, dia bukan untuk dipuji. Yang kedua, si peteluken, labo ndarami pasu-pasu. Nah, jadi adina kuoge ka bas bimbingenta enda kai si tulis pendeta pribadi Meliala, lit telu hal enda ndai nina, kita ngelai labo gelah kita idah kalak, tapi gelah idah kalak Dibata arah kita ngelai. Nah, jadi itu satu hal yang menurut aku cukup bagus ini untuk kita renungkan. Jadi kita ngelai labo gelah idah kalak, tapi gelah idah kalak Dibata arah kita ngelai. Ya. Si peduaken, kita ngelai labo gelah kita ipuji kalak, tapi gelah ipuji kalak Dibata arah kita. Ya, si peteluken, kita ngelai labo gelah kita ipasu-pasu, labo gelah kita dat pasu-pasu, tapi ngelai erkiteken kita enggo nggejapken pasu-pasu Dibata. Ya, jadi enda jadi sada, kai gelarna, ungkapan si kuakap bagus untuk kita renungkan. Jadi kita ngelai bukan untuk dipuji, tapi terpuji Dibata arah kita ngelai. Kita ngelai labo untuk cari kai gelarna, cari pasu-pasu, tapi gelah, kai gelarna, kita ngelai erkiteken sigejapken, enggo sigejapken pasu-pasu Tuhan. Ya, kita ngelai labo untuk dipuji, tapi dipuji orang Tuhan, dipuji kalak Dibata arah kita. Ya, saja sitik tambahan, Diaken. Bujur, Tuhan masu-masu kita. Bujur, turangku. Jadi enda kuakap perlu sidalanken kita kerinana, labo hanya bas kepengurusen, pokoknya kita anak-anak Tuhan, i ja pe kita ndahiken dahin Dibata, dan si min kita teridah arah kita kegeluhen Dibata. Jadi, Dibata sipuji karena pasu-pasu Dibata ndai enggo igejapken kita leben. Jadi, enda ndai sada renungan yang bagus sekali. Ngelai labo gelah kita idah kalak. Jadi kita ngelai bukan cari nama. Kita ngelai bukan cari keuntungan. Adina kita ngelai dengan cari keuntungan, ntah cari nama, ningen ndai berarti kita belum dewasa di dalam Tuhan. Ya, jadi mari ras-ras kita erlajar terus. Gelahna arah pelayanenta teridah arah jelma si deban kegeluhen Dibata. Ya. Adi bage masuk kita ku diskusi si nomor 2. Lanai lit si nambahi si nomor 1, masuk kita ku diskusi nomor 2 ya. Ipindo kami ka ulihi man turangku Bapak Audi, bacaken diskusi kedua. Ya, kubacaken nomor si peduaken. Kai nge dukungen si enggo sisehken nandangi pengurus-pengurus si lit i bas gerejanta? Jadi menurut aku, dukungen si isehken nandangi pengurus, kita tentuna berpartisipasi aktif i bas kerina program-program pengurus si enggo itentuken. Jadi, ngasup kita muat bagin bas kerina rencana kerja atau program pengurus. Oke. Di berikutnya mungkin ya memberikan dukungan berupa saran-saran si membangun, si banci erjilaina kari pengurus e banci erdahin, programta banci erdalan alu lebih baik, bagelah. Itu berupa usulan di banci kam. Em lebe bas aku nari, bujur. Bujur. Bujur, man bandu, turangku. Jadi, kita harus berpartisipasi aktif benar-benar di dalam kepengurusan, ya, harus tanggung jawab. Ise kita si nambahisa? Aku tambah sitik ya. Ya, silakan Bapak Egin. Jadi, ini pertanyaan ini ndai, kai nge dukungen si enggo siesehken. Tapi si enggo iesehken nandangi pengurus-pengurus i bas gerejanta. Nandangi pengurus-pengurus. Berarti ya, aku pribadi, lebe pertama toto. Adi aku tiap wari kutotoken pendeta, pertua diaken, ras pengurus-pengurus kerina. Tiap hari. Cage, dukungen si enggo bere me, ya, kai si enggo iaturken bas gereja biasana, ya, idukung, misalna sendah ita kebaktian. Cage nina pengurus PJJ, sendah kita kari PJJ, enggo me ikutken bagelah, bage pe pengurus-pengurus Mamre. Jadi selalu bagi kata bujur nai memang adi aku pribadi enggo me aku ikut berpartisipasi i bas semua kegiatan gereja si enggo iprogramken. Bagelah sengasupku, tapi mungkin lit denga bala si mungkin lit ka nge si la terikuti karena sesuatu hal. Jadi memang mon-mon ya adi lit ka penungkunen-penungkunen bas pengurus dua siban ya paling ya usul-usulta. Jadi mungkin bas aku kira-kira bagen, bujur. Bujur, man bandu Bapak Egin. Bujur i bas totondu, enggo setiap wari itotokenndu pertua diaken ras pendeta ras si debanna. Memberkati. Janah nande Bapak Egin, ia pe enggo ngikuti kerina program-program gereja, adina PJJ, PA, Saitun. Jadi, bas si enda mari ras-ras kita. Gelahna kita pe banci ka ras-ras bagi kata Bapa Fergin ndai, kita pe ngawani Dibata, saling mendoakanlah, saling menguatkan, apalagi masa-masa pandemi. Kita saling menopang di dalam doa. Ya, ise ka si nambahisa. Aku kutambah sitik ya, bas si enda. I jenda si teridah kal gundari kuakap. I ja bas Mamre, pengurusan Mamre, situhuna kita ngataken bujur kal man Mamre, enggo banci ngataken, terutama sidah paling nyata kerna turang senanta ketua Mamre sanga i rumah sakit. Tapi kuidah setiap wari erlomba-lomba kerina kita Mamre mereken nakan ku jo, nakan ciger, la kuidah si kita pancang pujuten, meriah kita kerina, malah kadang-kadang reh nina si ngaturkenta, jadi enggo kali pagi ka siban. Jadi enda kuakap pengurus Mamre i jenda teridah mehuli banci aturkenna sebagenda rupana, jenda enggo kap teridah sada i ja kepengurusen si betul-betul enda ndahi ngerayan Dibata, dilakoken Dibata si erdahin pengurus Mamre labo seh ku je ukurna. Jadi, i bas turang senanta ketua Mamre sangana kurang sehat rumah sakit, ras-ras kuakap tiap wari ka pe kita ngenotokenca. Setiap kita wari ertoto kita kuakap kerina kita la ngadi-ngadi notokenca gelah pedas ia madan. Janah si enggo aturken pengurus Mamre tiap wari si nerkenaken ku juh pe kerina kita muat bagin la si ndobah-ndobahen, meriah ukurta kerina. Enda bas aku nari. Bujur. Bujur man Bapa Michael. Jadi, bujur ninta man pengurus Mamre terutama. Enggo ituduhkenna kekelengenna. I bas turang senintanta ketua Mamre sangana irawat, enda erlumba-lumba kita mereken kekelengen man ketua Mamrenta, ertoto ka pe kita gelah dalam waktu yang dekat ketua Mamrenta pe cepat pulih. Ya, lanai lit kita si nambahisa. Adi lanai lit si nambahisa, siserahken man pendeta. Boleh, serahken man pendeta. Ya. Adi bage, iserahken kami waktu man bandu pendeta gelah rakutndu. Silakan. Buah perpulungen nangi Tuhan, dewasa ras serta i bas Kristus, mabai ras mpersingeti ku bas SDM pengurus. Sikin pengurus i bas dahin-dahin pelayanen e. Adi si pepayo ora tente enda, bas Epesus 4 ndai singetken maka ayat sebelumna, ayat 11, "Dan Ialah yang memberikan baik rasul-rasul maupun nabi-nabi, baik pemberita-pemberita Injil maupun gembala-gembala dan pengajar-pengajar untuk memperlengkapi orang-orang kudus bagi pekerjaan pelayanan." Ertina, nandangi kalak si enggo ipercayaken Tuhan dahin si khusus man bana. Adi Paulus ningetkenca i jenda nandangi rasul-rasul, nandangi nabi-nabi, nandangi perberita Injil, nandangi gembala-gembala, pengajar-pengajar. Bas gerejanta, pendeta, ketua diaken, lit pengurus kategorial, Mamre, Moria, Permata, KKR, Saitun, lit pengurusna. Lit ka pengurus PJJ, bage ka. Kurang jelas sorandu, Pendeta. Banci megang sitik ban. Enggo kap keri volumene. Enggo untuk begi bagena. Ya. Artina, bas kerina kepengurusen ndai, baik pendeta, pertua diaken, pengurus kategorial, ras kerinana, pengurus PJJ, ras kepanitian e pengurus. Baik bas tingkat sinode, tingkat klasis, tingkat runggun, terus ku perpulungen, ku sektor. Tentu kerina enda ngatakenca jadi sada tanggung jawab si arus memang si ilakoken, si isehken kita e guna ndahiken dahin pelayanen Tuhan, guna mbangun kula Kristus i doni enda. Jadi alu bage, jadi sada pengukurinta kerna tugas tanggung jawab si khusus enda man pengurus, maka e min jadi sada perenungen si mbages man banta, maka dahin si enggo iampeken e labo e perpulungen si ngendeskenta ntah pe mpercayakenca man banta, tapi Tuhan, Dialah, la bage, yang memberikan tugas itu, bage. Ia nge si mpercayakenca man banta. Adi kin Tuhan si mereken dahin e ras mpercayakenca, tentu tanggung jawabta e tentu man Tuhan, la bage. Adi singetkenna i bas Kolose 3 ayat 17, "Dan segala sesuatu yang kamu lakukan dengan perkataan atau perbuatan, lakukanlah semuanya ini dalam nama Tuhan Yesus sambil mengucap syukur oleh Dia kepada Allah Bapa kita." Erkite-kiteken dahin si idahiken kita, Tuhan si ngendeskenca, mpercayakenca, Ia si milih kita, maka si idahiken e guna Tuhan, la bage. Ras sambil mengucap syukur man Dibata. Tentu arah kata enda ningetkenca dahin pelayanen si idahiken kita enggo me jelas. Di samping keterbatasenta pribadi lepas pribadi, di samping kelemahen ras kekurangenta, bage. I je pe maun lit, kan bage. Lit si erbahanca kurang semangatta. Mungkin la teraloken kalak, bage. La iergaken kalak. Bage pe si debanna. Tapi si jelas maka labo erkiteken ban labo bain untuk kita ndat pujin, untuk kita ndatken sada peluang keuntungan, ya. Labo kita guna ndatken sada kehormaten ras si debanna, maka la e erbahanca kita nilah bas dahin e bage. Bagi kata si arah lebe ndai kan bage. Sitik tantangen e, aku mundur. Sitik tantangen e, enggo kam benceng, kan bage pengurus e. La ia bage. Adi bage siakap maka kita si ngueken dahin e, ras labo siakap Dibata si mereken dahin e man banta, tapi runggun gereja, tapi manusia, janah sialoken ka pe bagi ukurta ras bagi kemampunta si bahan, kan bage. Cocok siakap sialoken adi lang, lang. Lang adi, Tuhan kap si nuruh aku e atena dandu. Lo tantangen ndai erbahanca ia mbenceng ntah pe megelut ras si debanna, bage. Wajar nge kita itegor, wajar ka nge maun-maun kita ipersingeti erkiteken keterbatasenta, kan bage. Maka lo bage, perluna kita rusur nambahi sumber daya si lit i bas kita pribadi lepas pribadi. Serayan Tuhan, pengurus-pengurus gereja kategorial ras pengurus PJJ, tentu lebe, ndai enggo singgung Pertua Bapak Timo kerna kuga kin dewasa menurut Doktor Andre Ismail nina kan bage. Ya. Paling tidak ia memahami dan mengenal dirinya sendiri, kan bage. Ya. Artinya bahwa sitandai ise kita, ras sieteh kai jabatenta, kan bage. Gelah alu bage, enggo kerina erdalin alu mehuli sue ras talenta ras karunia si ibereken Tuhan man banta. Bage. Adi bas bahasa Indonesia dandu judul perikop enda Kesatuan Jemaat dan Karunia yang Berbeda-beda. Bas kita punya karunia yang berbeda-beda, tapi kuga bas keperbedaan e banci sada pendahiken kita dahin e guna permuliaken Tuhan, saling perlengkapi, saling menopang, kam bage ia. Jadi, perpulungen si kelengi Tuhan, enda me kepeken si arusna jadi si pengangkaken kita, adi enggo sieteh ras sitandai kita ras dahinta, kam tentu lanai bagi kata Bapa Odi ndai ka bage. Pengurus e enggo man urusen. Pengurus ndai mban kurus nina, latih kangkak adi bage, mban kurus perpulungen e. Enggo jadi batu sandungen kerna kepengurusen erkiteken adi bas gereja ntah pe perpulungenta dandu kita nge enda inen. Kita nge enda lalap arah lebe. Bas soal kai pe, gua kin nindu pandita, pertua diaken ena. Gua nindu perpuluhen, perpuluhen nin kam pe labo. Kerja rani nindu kam pe la ubanndu pamikang. Oke, kak perpulungen. Kam ena si biasa semal kal e jadi. Maka kepeken, adi enggo dewasa, lanai ia nimai kalak, lanai bagi kita ngenen les kerja-kerja ndai. Kalimbubu ah, nen. Si anu ah. Begitu bayakna si ndekah bena pertamana. Aku kai perlu dahinku. Teruh neka. Kam bage. Gua kin maka kalak e nen. Bage ukurta meriah. Ras ada tanggung jawabta siakap. Kehormatenta je sicidahken. Kam bage. Adi kita kin kalimbubu tentu patut nge adi kita si nuduhken tah pe si nehken si mehuli bage. Jadi, karena soal dahin pelayanen e pe bage me kepeken la ngenehen ntah pe ngidah ku bas kai si ibahan kalak, tapi kai si banci si bahan kita si mehuli gelah terpuji Tuhan, gelah terlayasi dahin e, kam bage. Guna si e gelah itandai kalak Dibata, ipujina Dibata arah dahin e. Tentu enda me jadi pertanyakenta guna gelah kita pe lebih guna menyikapi diri, lebih guna terus erlajar ka i bas kita ndahiken dahinta. Ya, oke. Maka memang terus-menerus kita enda lalap nge erlajar, janah bage me ku bas kepengurusen gerejanta khususna, baik kategorial, bage pe pengurus PJJ, nah, deba dandu labo denga lit deba pemahamenna, perenungenna kerna tanggung jawab e mbelin, kan bage. Pengurus PJJ labo kal galang dahin e, bage. Maka enggo ia ilantik, kan bage. Tentu berbeda ras anggota jemaat, harus berbeda memang, bage. Ras ia ka me harus si lebih si ncidahken, si lebih mbue kerna kiniulin, baik kejingkaten, soal kebenaran, kebujuren, terteki ndai kam. Disiplin, bage. Lang adi ketua PJJ kami Serang enda, segenduari la enggo pernah ikut Zoom bas PJJ, ndu bage ndu. Pengurus ndai enggo man urusen e, bage ia. Ya, jadi bage me ia. Bah, senang ja kam e, bas dahin denga sibuk kal e, bage. Enggo, artina la iakap meherga nari i bas kita siakap dahin Tuhan e, labo ertina maka kerina tadingken dahin Tuhan saja kerjaken, la ka bage artina. Artina maka, ya, siberekenlah waktu guna alu tuhu-tuhu arah ukurta, la menggo guna dahiken dahin Tuhan e bage ia. Artina maka la kabut si tadingken tah pe si kesampingken si deban, kerina banci terdahiken, tapi dahin Tuhan e harus memang jadi sada tanggung jawab si arus siakap erkiteken e dahin Tuhan bage. La bagi perukuren kalak si deban, e kam bage. Dahin e nge lebe, dahin Tuhan e sipeduaken tah sipudiken, sempat kari dahi adi la enggo me dung. Lo lit si merawa, sip lo merawa lah. Bage, la pernah lit kalak merawa saja si jadi perenungenta. Tekir Tuhan keri cupingta, kam me kita mbiar, kam bage. Aku kuinget ndekah kata-kata Miasi, "Aku tokohi kalak aku rusur," pendeta ni. Gua maka tokohi kalak man. Ue, ban aku gendek e, nina. Pendeta gendek sekalenda, na kalak e, tokohina aku e, nina. Lo aku megelut, nina. Pendeta Miasi Sembiring, dia kata. Tapi Dibata kari megelut, enggo mberat jang ne, nina, kam bage. Intermezzo nina. Adi aku tokohina lo dalih. Ya, merawa kari Dibata nina, ya, kam me. Maksud ngatakenca, bage kepeken, banci jadi kerina kal si dahiken kita mbue ka nge memang kadang-kadang unsur kepuasen, unsur keriahen kalak, kemalemen ate kalak si ban, rusur nge jadi ras semal nge si ialoken kalak arah kai si ilakuken kita. Tapi kepeken la e erbahanca urak semangat ras keriahen ta ndahiken dahin e, kam bage. Waktu recording PJJ, kupepayo nge rusur. Pernah nge lo lit si nontonsa. Lo dalih. Saja ban sajalah. Kam bage. Ban sajalah. Lit kang kari si, ya, tah rembang-rembang kari bukana, mangko ka begina sitik ah lagi ya, bage, terakap. Ya, bage. Tah dua kata lagi ba, begina, cuma teken lah soal. Oh, pandita ka ah ndai, puji Tuhan. Saja lagi ya lo bahasana. Saja kepeken kerina dahin e harus sidahiken. Kam bage. Erkiteken dasar dahin e tanggung jawabta man Tuhan. Labo erkiteken unsur paksaan ras erkiteken kalak si deban tope biar man manusia, ras ola kal sempat jadi sada harapan keuntungen nandangi sada dahin Tuhan, banci kecewa. Enda intermezzo nge enda. Pernah nge kenyataan. Sekali jadi, reh pandita i kota nari, ku kuta-kuta masu-masu. Adi kutah perpulungen e ipasu-pasu dandu keluarga penganten ntah pe si ipasu-pasu e. Dung kari kebaktin pemasu-masun, endesken me man pandita pengataken bujurna. Bas sumpit ntah pe perakan kari beras, e maka tualah sada gandeng, manuk sada ekor. Adi lit kari tambah jambe, bage, labo kari amplop, bage. Pandita enda, bas dauh kakak ni sepeda motor, tengah dalan e, ber, ambekkenna talah ndai. Berat nari mabasa tena, bage. Ras perakan beras ndai, ambekkenna ku jah. Bage enda ngenca dat masu-masu ndai tena, kan bage. Sege piga-piga wari kemudian, jumpa ia ras orang tua erjabu ndai, si erjabu. "Pandita, ma enggo gulendu manuk si kami sama ntabeh nge," nina. "Beras ndai gia ma melam nge berasna," nina. Ue, ue, ni. Sebab bas perakanna ndai nge ban kami amplopna sange, nina kam bage. La salamkenna, bas perakanna ndai banna radu ras beras. Iya. Ulihina kuingan iambekkenna ndai, ja pe lanai lit, enda bage katangku. Adi ukur ban, sura-sura ban, banci kecewa, kam bage. Ya. Bage pengalaman-pengalaman adi bagi kata Mama Grace ndai. Adi keuntungan e darami banci kita kecewa ras salah pemahaman. Banci salah pemahaman. Pendeta, kam masu-masu kah ngkuburken kalak mate? Iya, aku masu-masu. Jason nari nge atena adi kalak si mate-mate, lo keri ngalo atena kam bage. Si pasu-pasu e labo kalak bayak. Tapi adi si mate e kalak bayak melumbar, kam bage. Iya, aku kan bage si liturgi saja nina, liturgi si mate. Maka dungna kai pe la lit. Iya, kam bohong kam, senina, nina, engkai ni. Welah. Ya. Kalak si mate ndai bayak melumbar nindu la lit kai. Si mate ndai nge bayak ras melumbar, si tading e ma labo. Bage, maka kecewa nge, maka harus kang metenget. Banci salah pengertin bage. Adi enggo kin perayaken lain, kam bage. Lang, banci kang kari la lit kai pe ate, kam bage. Lit ka, bage mia, adi kepe ukurta, sura-suranta, labo njulus untuk melayani ndai. Banci kita kecewa ras salah pengertin, pemahamenta ndalani dahin e. Jadi bagem, adi dahin e sidahiken alu tulus, alu erpalasken mbiar ras palang man Tuhan, tentu sialoken ras sidatken nge ulih pasu-pasu jadi kemalemen ate. Jadi tetaplah maka kedewasaan perukuren, kedewasaan i bas kinitekenta e penting kepe erkiteken kita enggo idilo, ipilih, ikhususken Tuhan kalak si tek man bana e, terlebih-lebih pengurus i bas dahin-dahin gerejanta, sidahikenlah e alu mbiar barang man Tuhan. Maka kerina sidahiken kita la jadi kesia-siaan, si perlu si jemak nteguh, maka jadi pasu-pasu, jadi kemalemen ate pas kita ndalani kegeluhenta. Tutus kita kerina serayan Tuhan, pengurus gereja, bage me pe kam kerina perpulungen, tegu-tegu ras dukung terus ka kami alu pertoton. Lah, radu mehuli ras mejile bas kerina tumbuhen pelayanenta, terpuji Tuhan, jenari kula Kristus selati pajekken bas doni enda guna gelah terpuji ermulia gelarNa. Bujur. Lanjut. Ketua. Bujur man bandu, Pandita. Gundari serahken kami man pengurus PCJ. Ya, bujur man bandu, Pandita. Jadi, enda kerina man banta perpulungen enggo mbue kan jadi tegoren man banta. Jadi, kita kepeken erdahin ula ndarami keuntungen, Pandita, tapi ertutuslah alu ate tutus, alu tulus dahiken dahin Dibata, pasu-pasu e simpar nge man banta. Jadi, ula kita ndaram-ndarami keuntungen. Jadi, contoh-contoh pe enda enggo bereken Pandita melala. Bujur ninta bas berngi sendah, kata Dibata enggo seh man banta. Erlajar kita, makekenca, gelah kita erdewasana, gelah kita pe nggeluh bas, nggeluh hidup baru nina kin, sitadingken si hidup lamanta, makana banci kita jadi dewasa. Bujur, jadi enggo kakap enda dung i bas kita pengejapen ras megiken kata Dibata, gundari ngataken bujur kita man Dibata. Jadi adi enggo ndai kita itegorna, gundari jadi sibereken dage pengataken bujurta man Dibata alu ukur si mehulina. Nya bandu pertua kami, Bapa Gres, lagu persembahenta. Si kelengi Tuhan, engket kita ku bas doa syafaatta, bas pendungi PJJ-nta berngi enda, ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, i bas pendungi perpulungen jabu-jabu kami berngi enda Tuhan, khususna perpulungen jabu-jabu Cilegon. Enggo radu ras kami erlajar palasken KataNdu, o Tuhan. Tuhu erbage-bage pemere pengasupen si enggo ibereken Tuhan man kami kerina. Bage pe enggo ipilih ras itetapken Tuhan kami, si hususken Tuhan ka kami, i bas kami ndahiken dahin pelayanen sue ras tingkatenna i bas gerejaNdu, baik i bas runggun, bage pe i bas perpulungen ras kategorial gerejaNdu. Kerina enda tentu seri ergana, janah seri tanggung jawabna bas kami ndahiken dahin pelayanen e. Labo lit dahin si mbelin ras si kitik adi kami erdahin i bas peken anggurNdu, o Tuhan. Janah kerina dahin e meherga kap i adep-adepenNdu, janah arus kepeken indahiken kami alu ukur meriah, alu dem kiniteruken ukur, alu dem pengarapen kiniteken i bas ndahikenca dingen mbiar malem man Tuhan. Dage, o Bapa, pegegehi kami, pengasup kami, kepentaren si rehna i bas Kam nari rusur, si mperlengkapi kerinana kami pengurus, ayan Tuhan, bage pe terus ku ngawan perpulungenNdu tentuna, gelah kami pe seh ku bas kedewasan ras kesertan i bas Kristus. O Bapa si ni Surga, berngi enda kami ertoto khusus kerna Ketua Mamre kami, si paksa enda, o Tuhan, dalam perawatan i Rumah Sakit Banten. Erkiteken COVID-19 enda, tentuna, o Tuhan, i bas piga piga wari si enggo idalani seh ku mingguna pe enda. Terus i bas keberadaan kesehatenna pe, sibegi kami beritana rikutken si enggo ituriken pe man perpulungenndu berngi enda arah keluarga, maka kesehatenna enggo membaik. Anemna gia hasil swabna positif denga. Kiteken si e Tuhan, tetap kami erpengarapen, tetap kami erpingko-pingko ku Kam, Tuhan. Kerna kekelengen kami enda, gelah Tuhanlah si erdahin terus, alu perkuah atendu, alu keleng atendu, si masu-masu kerina perawaten tambar si isehken, terlebih-lebih pe, o Bapa, i bas Ketua Mamre kami, tetaplah KesahNdu si Badia, si mereken man bana semangat, gegeh, ras kesabaren ate, nimai paksana Tuhan erdahin berkarya ras si ngangkatken sakit pinakit enda. Tentu tek kami, Tuhan, i bas Kam la lit si metahat. Jadi me i bas paksana dingen i bas waktu si la ndekah enda, Ketua Mamre kami Ginting mergana pe lampas ia pulih, sehat ia banci ka mulih ku jabu dingen keluargana mejuah-juah, kiteken kuasaNdu erdahin. Desken kami ia ku bas tanNdu, raduken ras kerina pasien si irawat i je pe Tuhan kerina si mereken kesehaten. Tuhan si masu-masu pe kerina perpulungenNdu, bage pe kategorial Mamre si enggo muat bagin ras terus radu ras perdiateken kekelengen kami, Tuhan si ersemulih, asa kerina keriahen ukur ngawan perpulungen e, gelah i bas ia pe tetap tambah-tambah pasu-pasu Tuhan. Bage pe, o Bapa, khusus ertoto kami tole kerna kakak kami Beru Sebayang seh paksa enda, Tuhan, idahndu kap seh ku bas pusuh peraten si bagesna pe kerna perukurenna, penggejapenna, aru atena, ras ketedehen atena, janah pengarapenna nandangi kesehaten Ketua Mamre kami. Tuhan si mereken gegeh saber ate. Tuhan tetap negu-negu ia alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah la ia celus, tapi tetap paguh pengarapenna, tetap megegeh dingen megenggeng ia i bas ndalani keadan enda. Bage pe keluarga kerina si tading ras ia i rumah pe sehat-sehat kerina i bas perlindungen Tuhan. Bapa si ni Surga, toto kami i bas paksa enda, o Tuhan, kerna kami kerina serayan Tuhan, pengurus PJJ, ras kerina panitian si lit. Si enggo iaturken Tuhan dahin e bas kami pe Kam nampati si masu-masu kami kerina. Tuhan si mereken hikmat. Tuhan si mereken keriahen ras kengasupen i bas kami melayani Tuhan, arah kerina dahin-dahin si enggo iampekenNdu man kami, gelah tetap terpuji Tuhan janah em jadi perayaken ras em tujuan kami. Bage me pe i bas kerina dahin e tek kami, tambahken Tuhan pasu-pasu man kerina serayan Tuhan, sehat-sehat bas jabuna, bage pe ibereken Tuhan rejeki bas kerina dahin ras usahana. Tuhan si pekena-kena kerina anak-anak si pelimikenNdu bas jabu pe. Kerina ngawan perpulungenNdu i tengah-tengah PJJ Cilegon khususna, bas kerina situasi keberadaan si idalani, Tuhan jadi penampat man perpulungenNdu kerina. Pasu-pasuNdu jabu, keluarga, dahin, usahana. Tuhan si ncukupken kerina kegeluhen perpulungen e bas kesejahteraan ras rejeki si rehna i bas Kam nari. Bage pe, o Bapa, anak-anak kami kerina, baik i bas tumbuh kembang anak kami bas jabu, bas persekolahen, bas perkuliahen, Tuhan si mereken kepentaren ras ate si tutus, bas ia ndarami dahin Tuhan si mereken dahin, i bas ia ndarami teman geluh pe Tuhan campur tangan si nuduhken pendamping si cocok man bana. Bapa si ni Surga, bage pe anak kami kerina tek kami. Arah keleng ate Tuhan, jadi anak-anak kami pe jadi anak-anak kebanggaan. Jadi keriahen kami ras-ras kiteken tetap Tuhan si jaga kawal geluhna dingen si mereken kesehaten man bana. Baik si tading ras kami i bas jabu, bage pe si di luar kota, tah japa pe ia paksa enda tek kami, Tuhan si masu-masu ras si ngkawali ia. Bage pe, o Bapa, toto kami bas kerina rencana pelayanen gerejandu, i bas ngerencanaken pelaksanaan ibadah si harusna kami ngelakoken live streaming pastori enda, tapi erkiteken situasi PSBB, khususna lingkungan enda, harus kami ngikuti live streaming si ilakoken Runggun Karawaci guna bergabung kami ibadah. Tuhan mereken semangat ras keriahen kami ras-ras beribadah bas kerina perpulungenndu, janah pengarapen kami bas waktu si payo ras si la ndekah enda. Tentu banci ka kerina kegiaten ibadah enda ilakoken kami ka bagi semula. Erkiteken Tuhan nge si ngaturken si terbaik bas kami dingen situasi enda pe Tuhan campur tangan. Bage pe, o Bapa, toto kami i bas paksa enda, i bas kerina rencana pelaksanaan kerja rani si bakal ilakoken kami, seharusna tanggal 4 enda harus dudurken ka ku bas minggu si rehna ka. E maka, o Bapa, bas si e pe kerinana perpulungenndu ipasu-pasundu, radu ras runggun gereja pe bas ngaturken dahin enda, gelah arah enda pe muat bagin ka kami kerina guna mendukung operasional pelayanen geluh gerejandu, baik secara pusat bage pe khususna i bas runggun enda. Bage me pe, o Bapa, toto kami bas paksa enda, kerna persembahen pengataken bujur si enggo ipersadaken kami Tuhan masu-masusa, gelah arah persembahen kami enda pe terpuji ermulia Tuhan. Bage pe, o Tuhan, ertoto kami bas kami mentasi berngi enda. Tetap kami ernalem erpengendes man bandu, Tuhan si masu-masu dingen si kawali kami kerinana, mentasi berngi sendah, endesken kami kula pertendin kami ku bas tandu. Sebab reh kami bas gelar Tuhan Yesus si enggo ngajari kami bas pertoton Tuhan ninta ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, gelah min kinirajanNdu, gelah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si lat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Oke, mejuah-juah. Selamat Mejuah-juah.